Issin TV. Ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Di tazwara, ad d-iniɣ tanemmirt d tameqqrant i kra wid d-irnan ittekkan deg la chaîne-nneɣ. Widak i mazal ur ttekkan ara, ur ifut ara daɣen lawan ma bɣan ad aɣ-d-fken afus, ad tettekkim kan deg tqeffalt-nni tazeggaɣt yellan seddaw la vidéo, abonner. U ad ternum ad tettekkim deg unanay-nni i d-izgan zdat tqeffalt-nni tazeggaɣt abonner, i wakken ara ken-d-iswillih yal tikwal ara d-yili umaynut deg la chaîne-nneɣ. Les abonnements d les commentaires d les j'aime d ayen fessusen ɣer ɣur-wen, ma la ɣur-i sɛan azal d ameqqran d widak i d-ittaken afud igerrzen i wakken ara kemmleɣ deg leqdic-agi. Slam Rebbi fell-awen, azul fell-awen ay aytma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Tikkelt nniḍen ad d-nuɣal ɣer snesla n tussna, imi nsemma amek, iwacu, anida. Ad d-nawmi wallaɣ-nneɣ, ad d-nawi kra n tussniwin, informations, aɣ-inefɛen deg tudert-nneɣ. Iwacu, amek, anida? Mi ara nwali yiwen akka iseṭṭel acekkuḥ-is neɣ acebbub-is f uglim, neqqar-as boule à zéro, neqqar-as daɣen kalabus. Kalabus. Ansa d-yusa yisem-ayi kalabus? Kalabus-ayi yusa-d deg tutlayt tafransist. Calebasse. Nekni s Leqbayel neqqar-as tafeqluct. Akken twalam tafeqluct, temmug ṣṣura-s am ṣṣura umdan, isɛa taqerruyt, ad temmag d talegɣant, imi ara iseṭṭel umdan, akken i d-ittbin uqerruy-is. Ihi, kalabus ikkes-d calebasse. Ma la ɣelṭeɣ, yeɛni, inim-aɣ-d deg le commentaire ma tesɛim kra l'information illan tṣeḥḥa axir n tayini. Iwacu, amek, anida? Akken tɛelmem, i wakken ara d-ifk yiwen afud i wayeḍnin, ad s-ifk arraz. Arraz ameqqran imechuren deg ddunit i d-ttaken i wayen illan iɛnan allaɣ, ayen iɛnan tussna, qqaren-as le prix Nobel, arraz Nobel. D acu n ssebba yella-d warraz-ayini? Akken teẓrim isem-is Nobel, Nobel d isem n umdan, d yiwen umussnaw d ameqqran n tmurt n la Suède, qqaren-as Alfred Nobel. Ilul aseggas 1833, immut 1896. D yiwen ujenyur, d amussnaw deg wayen iɛnan chimie, isnulfa-d la dynamite. La dynamite, d tin imi neqqar nekni s teqbaylit aqerṭas lmina. Akken tettwalim deg tteswira-yini, iǧǧa-d later d ameqqran. Alfred Nobel, mi d-isnulfa la dynamite-ayi, neɣ aqerṭas lmina, akken i s-neqqar s teqbaylit, isɛa nniya i wakken ara t-sxedmen medden i wayen iṣelḥen, surtout, surtout deg lminat. Ladɣa aqerṭas lmina-yi isɛa lqewwa, isṭerṭiq adrar, izmer ad t-irr d luṭa. D annect-a ara d-isishlen leqdic deg lminat, deg iberdan, win ibɣan ad iwaṭi, ittɛawan amdan nezzeh, nezzeh. Ihi, asmi iregistré l'invention-ayi, imi qqaren bara'at al-ixtiraɛ, isker-it, irbeḥ-d zzay-s idrimen d imeqqranen. Aseggas 1888, yiwen n waytma-s isem-is Ludwig Nobel immut, iwweḍ leɛfu Rebbi, yiwen n weɣmis n tmurt n Fransa iɣleḍ deg leḥsab-is, nwan d l'Alfred Nobel-ayi i yemmuten. Ixdem-d l'annonce belli atan immut Alfred Nobel i d-isnulfan la dynamite, umbeɛd lxebra-yini izzuzzren-tt merra ɣ iɣmisen akkit, mmeslayen-d s yir tameslayt f Alfred Nobel. Qqaren-as atan immut uɛdaw n tudert, atan immut winna ibɣan ad issenger akk lɣaci deg teswiɛt d tameẓyant. Alfred Nobel, mi yeɣra les articles-ayi i d-imeslayen fell-as s ccer, iḥzen nezzeh, nezzeh. Yenna-yas, ihi tura atan mazal ur mmuteɣ ara ddreɣ, mmeslayen-d akka fell-i, ttɣilen mmuteɣ. Ṣafi, asmi ara mmteɣ s tidet, akka ara mmeslayen fell-i s ccer. Ilmend wakka, ikkes-d azal n 95% deg cci akk i yesɛa, ifka-t-id i l'organisation, ifka-yasen-d tabrat, lewṣaya, i wakken ara d-snulfun yiwen warraz d ameqqran, semman-as f isem-is. Arraz-ayi imi qqaren Nobel, le prix Nobel, ǧaizet Nobel, llan zzay-s xemsa yeḥricen n tussna, la physique, la chimie, ayen yeɛnan tizmert n umdan, akk d la littérature, akk d talwit, d la paix, ssalam. Ad tt-id-ttaken mkul aseggas i kra wi tt-istahlen deg yeḥricen-ayini, mebla ma yeṭṭal yiwen ɣ ddin-is, neɣ tutlayt-is, neɣ la couleur-is, neɣ waniti tamurt. Bdan ttaken-tt-id deg 1901, lqima n warraz-ayi teswa azal umelyun n dular. Ihi d wayi d arraz ameqqran i yeɣlayen akk deg ddunit i d-ttaken i wayen yeɛnan tussna. D acu kan, illa warraz yesɛan azal meqqren i yeɣlayen akter warraz-ayi Nobel, prix Nobel. Qesdeɣ-d tura dayi, d D taqbuct tagraɣlant i yeswan azal 400 melyun dular, yeɛni double wur azal prix Nobel s 400 iberdan. Qqaren-d aseggas-ayi 2022, la Coupe du Monde ara yilin deg tmurt n Qatar, qqaren-d ad tiweḍ alma d 700 melyun dular. Yeɛni amzun d aṭar i yesɛan azal kter n wallaɣ. Iwacu, amek, anida? Qqaren-d ddunit teddewwir ur tḥebbes ara, ayen iɛeddan ur d-ittuɣal ara. Lameɛna d tiswiɛin ṭerrunt s tedyanin ssewhament, ṭerrunt s tedyanin ttemcabahent swaswa alma yeɛni iwhem umdan. Tadyant i d-qesdeɣ dayi, lmut-a n sin iselwayen n tmurt n Marikan, gar-asen 100 sna, lameɛna ad s-tiniḍ d photocopie akken i teḍra i umezwaru i teḍra i uneggaru. Sin iselwayen ay d-qesdeɣ akka, Abraham Lincoln, lwaḥi d John Kennedy. Lmut-a-nsen wehmen akk zzis medden, wehmen zzis imusnawen n umezruy, lammi yewɛer lḥal bac ad yamen umdan. Abraham Lincoln vuṭin fell-as ɣer lkungres aseggas 1846. John Kennedy, deffir 100 sna, i vuṭin daɣen fell-as ɣer lkungres am 1946. Abraham Lincoln yuɣal d aselway n Marikan 1860. John Kennedy yuɣal d aselway n Marikan aseggas 1960. Abraham Lincoln ittwat deg umkan i llan yar lɣaci, ass n lǧemɛa, netta akked tmeṭṭut-is, ttwat-d s terṣast deffir-s, teffeɣ deg uqerruy-is. John Kennedy daɣen kifkif, ittwat yar lɣaci, ass n lǧemɛa, netta d tmeṭṭut-is, s terṣast tusa-yas-d sdeffir, teffeɣ deg uqerruy-is, tefla aqerruy-is. Win inɣan akken Abraham Lincoln, isem-is John Wilkes Booth, ilul 1839, nɣan-t uqbel ad iɛeddi f la justice. Win inɣan akken John Kennedy, isem-is Harvey Oswald, ilul 1939, nɣan-t daɣen uqbel ad iɛeddi f la justice. Abraham Lincoln idda-d seg teswiɛt-nni mi yemmut akkenni lvice-président-ines, nnayeb-is, qqaren-as Andrew Johnson, ilul 1808, d netta i yuɣalen d aselway n Marikan deffir lmut-a-ines. John Kennedy idda-d did-s daɣen deg teswiɛt-nni mi yemmut akken yiwen lvice-président-ines neɣ nnayeb-is, isem-is Lyndon Johnson. Ttemcabahen Johnson Johnson. Ilul daɣen 1908, d netta i yuɣalen d aselway n Marikan deffir lmut-a n John Kennedy. Lsekritir n Abraham Lincoln isem-is Kennedy, ma d lsekritir n John Kennedy isem-is Lincoln. Mbadalen. Nenna-d Abraham Lincoln tedda-d did-s tmeṭṭut-is, ḥekmen-tt, teblisi, akken daɣen tameṭṭut n John Kennedy tedda-d did-s deg teswiɛt-nni, teblisi. Abraham Lincoln deg teswiɛt-nni mi t-nɣan akken, illa deg ltyaṭr isem-is Ford, win i t-id-yutan akken irwel ɣer ugaṛaj. Ma d John Kennedy, deg teswiɛt-nni mi t-nɣan akken, illa irkeb ṭumubil la marque Ford, win i t-id-yutan akkenni, illa deg ugaṛaj, irwel-d ɣer ltyaṭr. Abraham Lincoln, uqbel kra n wussan n lmut-is, iḥka-yas-d i tmeṭṭut-is, inna-yas: "Urgaɣ yiwet n targit belli atan ad ttwiteɣ, ad mmteɣ." John Kennedy, uqbel ad immet s kra n sswayeɛ akka daɣen, iḥka-yas-d i tmeṭṭut-is, inna-yas: "Izwar-iyi-d ɣer wul-iw, ittbin-iyi-d waqila ḥedd ad yi-ineɣ ass-ayi." Iwacu, amek, anida? Ɣer taggara, ssarameɣ ay aytma yessetma ɛejbent-awen tussniwin i wen-d-xtareɣ tikkelt-ayi. Ma iɛjeb-awen leqdic-ayi-nni, bac ad nkemmel akka-yi, fkem-aɣ-d afud s les j'aime, s les commentaires, s l'abonnement ijdiden. Neǧǧa-yawen lehna, ar timlilit ɣer la vidéo i d-iteddun, ncallah.